Hæ. Velkomin í HR. Kom inn. Þetta alrými HR. Hérna vanlega pakk fullt af nemum, sitja allan hringinn hérna. Þegar lífið hefur bara svona endalaust upp á að bjóða, þá getur verið mjög erfitt að velja einhver eina leið. Mér finnst allt námi áhugavert, bara hvernig fólk haga sér, hvað fólk yfir höfu getur verið mismunandi. Ég fekk þessa sömu tilfinningu og ég fekk sem krakki í dósstýrikerfinu, mér fannst allt svo spennandi. En maður á bara að gera það sem að manni finnst skemmtilegt og grípa tækifærið að gefast. Það alveg eðlilegt að maður þurfi að leggja eitthvað á sig til þess að ná markmiðum sínum. Það gerist ekkert að sjálfu sér. Og að gefast upp var einhvern veginn aldrei í boði og þetta bara trú á sjálfu sig og sína drauma. Það að lifa lífinu. Það ekki?